Nama saya Hendra. Saya bukan buya, ustad, ataupun ulama. Saya hanya pemuda biasa di salah satu nagari di Kabupaten Lima Puluh Kota. Saya membaca dan bertanya, apa fungsi surau di masa lampau? Yang saya tahu, tempat sholat. Tetapi kenapa sepi begini? Apa dari dulu seperti ini? Nah, kini kito dek lah sudah kaji. Untuak nutuik kaji kito kini, Bintang baco ayat pendek nan dapek. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli lirabbika wanhar. Hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sadaqallahul azim. Bintang, Bayu ka ma, baru nak tibo ngaji ka surau? Ndak tahu wak, Angku. Tadi lai wak caliaknyo ka umah, ndak ado inyo doh. Kan lah siap ngaji, Angku. Pulang kami lai. Ha, iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wak pulang, Angku. Deh, elok pulang. Waalaikumsalam. Oi, cubo HP, woi. Bialah. Lanjuik lah main lu. Kok muko tu ah? Tembak, tembak, woi. Lanjuiklah main. Manga lo kalian baranti main? Kadang ambo heran jo kalian. Ibo karano elok payah nah. Elok kalian lah mangaji ka surau tu lah, daripado main-main dak jaleh ko. Kalau masalah baraja, kami baraja lo sekolah, Angku. Yo. Ah, lanjuiklah main lu. Yolah, tasarah kalian lah. Ah, itu mah tu. Ah, yo. Emang surau ko sajak dari dulu emang longang madeko yo, Kak? Kalau zaman dulu, katiko atau ketek-ketek dulu tu rami, ndak model kini doh kan. Jadi di surau tu banyak diadoan kegiatan-kegiatan untuk belajar. Banyak pelajaran yang diapo. Dulu kan ndak harus fokus di sekolah aja kan. Jadi nan sabananyo fungsi surau kan, nan sabananyo tu. Oh, fungsi surau tantu nan partamo baibadat. Sabaibadat tu kan, tu bisa lah di surau ko tampek balajar nyo mangajar, saliang babagi pangalaman di situ. Balajar silek lah, balajar keagamaan tu yang penting, yang partamo. Nah, sampai pun di surau ko dulu waktu tu ketek-ketek, yo, balajar alua pasambahan tu, kami bakat dulu kan, di surau tu. Alhamdulillah aku lah diangkek jadi niniak mamak, alhamdulillah lah bisa tu. Jadi itu tu lamak lo dicuraan tu anak-anak kini, yo tu. Pernah baco-baco artikel tu. Iyo, iyo. Di artikel tu dijalehan kalau dulu-dulu tu yang laki-laki ko lolok di surau tu. Jadi lolok di suraunyo ko emang diwajibkan atau baa tu? Kami waktu ketek-ketek dulu mamang kabanyakan di surau lalok. Apo sabab itu? Kalau kito di Minang ko, yo, barumah lai. Cuman kito yang laki-laki ko ndak ado babiliak di rumah lah. Wajib indak tu. Namonyo wajib, cuman kabanyakan dulu di surau lalok tu. Itulah mah tu. Awak lah cubo tang tu untuak maiduikan surau, tapi iyo raso-raso ka manyarah awak dek tu. Sagalo sasuatu tentu banyak rintangan. Iyo. Ni, memang agak susah. Iko ko yang babayo elektronik ko, ha. Iyo. Masalah itu. Caro manyalurkan banyak tu permainan tradisi di lamo tu. Contoh main kelereng kan. Iyo. Sambia main kelereng tu bisa dimasuakan saketek-saketek. Pokoknyo kalau dipasoan, tak mualah lah istilah, iban suan, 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 suan kan. Akhirnyo beko kalau ndak bakurang main HP tu kan, kalau ndak mambawa baranti kan, bisa dikurangi tu. Yo, Tuak, makasih untuak nasihat dia, Tuak. Awak baliak pulang, Tuak. Oi, kawan, panjang manuang mah. Lah panjang leba yang kawan caritoan deh, lah paham wak yang kawan rasoan deh. Kini sumangat tu lah kawan, bialah wak tolong jo caro wak surang tu lah. Yang kawan rasoan deh lah paham wak deh. Jadi kawan, tarimo kasih untuak itu kawan. Mangalo kawan mintak makasih lai? Kan lah sapatuiknyo ado awak untuak nagori ka. Kalau ndak awak, sia lai? Ha, kalau gitu pulanglah awak ciek lu yo. Awak tamui lo gaek awak di rumah lu. Lah. Api kali ha. Lari, lari. Lari, lari, lari. Ah, mana kau? أشهد أن لا إله إلا الله. Urang lah azan tu, cak sumbayang ciek lu. Ciek lu, ganjil ko lu. Tu bisa beko, jan cak kini lai, beko waktu habis lai. Alah, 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 alah. Ciek lu lah. Ah, lah, dah, ilah sonjo. Pulang lah lai. Sok kami main rumah. Dah, dah. Kami pulang dah. Assalamualaikum. Salam. Kawan, kalau caro kawan mambujuak anak-anak tu jo caro main HP, apo beda kawan jo urang-urang nan duduak di simpang tu? Iko surau, kawan, bukan untuak tampek main HP. Tapi iko untuak tampek balaja, kawan. Ah, ambo batanang, kawan. Alun takilek lah takalam dalam perkataan kawan deh. Ah, maksud kawan deh, lah tahu ah deh. Iko kawan, ndak bisa kaji ko jo kareh, jo lunak kito laluan. Ah, jan ragu lo kawan, bia awak cari caro baa supayo anak-anak tu bisa. Jadilah kawan, kalau baitu kecek kawan, ambo ikuik ajo. Ni ndak baitu doh kawan, mintak samo-samo pulang tu kawan. Ah, jadi kawan. Lah, dah makan lah, ya. Pek lang ah. Oi, mano game-game ni kalian nak nonton ko ah? Wah. Ah. Bamanfaat pado game ni. Ha, nonton lalu Bang Rosyan suruah nyo ciek lu ah. Lah. Cocok je bintang jo kawan-kawan datang ka surau tu, nah. Ha, samo-samo balajar kito situ kan. Samo manimba ilmu kito di situ. Game di HP ni, ha, cak main iko lai. Ha, guna permainan tradisional, Wak. Iyo, Bang, iyo, bisa. Nah, bala awak tulian ganda latihan silek. Hari kini, parkirnyo ambo dulu deh. Ko namonyo Pemuda Tengah. Bariko, makasih. Ka magrib, bisuak awak sambuang tentang budaya lai. Kini kan bahasa Arab lah namonyo lai. Bisuak tentang budaya awak lai. Lah, lah buliah pulang. Pulang. Pulang, cik, Pak. Ternyata tidak ada yang tidak bisa selagi kita mau mencoba. Dan saya sadar kalau cara keras mendidik anak-anak tidak selalu bisa diterapkan. Namun pendekatan diri, mengenali mereka lebih dekat, itu lebih efektif. Mari kita ke surau, belajar, mengajar, saling berbagi ilmu. Dan mari kita mainkan lagi permainan tradisional zaman dulu.